nyuapin Dumang sampai rebutan sama Nola. Halo guys, balik lagi nih sama anak batok yang gemesin. Jadi ini Nola ya guys, si gembul yang tukang makannya banyak. Padahal dia udah dapat jatah banyak guys, tapi dia selalu merasa kekurangan. Kamu tuh harus bersyukur nak. Nah makanya badannya paling besar sendiri guys. Pokoknya kalau Nola udah rebut makanan, pasti yang dua ngalah. Lucu banget deh guys tingkahnya. Coba perhatikan baik-baik ya. Tiba-tiba dia mindik, lalu hap, langsung ditelan. Begitu kira-kira kelakuan Nola guys. Seketika Dumang langsung ngambek dan dia berhenti gak mau makan lagi. Tapi Nola seolah-olah merasa tak bersalah, lanjut makan. Dumang pergi dan tiba-tiba bersambung. Nola kamu itu udah bikin orang ngambek nak. Terima kasih yang udah nonton, see you, bye.